Tuni ni khat liam ta ah CNDF ralkap mi 20 Mizoram ihsin Falam tlung dingmi lamzin kan onsak. Khami tla kha CC le CB raldo tlangnak ding hrang ih kan hruaitu le pawl nih khua an khan, an tong awk, an meetingnak ruangah a si. Anmah lam nih an ti hmaisa. Ziangahtile cu Paletwa, Matupi hi lam ralkap pawl kha tu ah kan bung yan tur lawng ayung kan sei ding, pakhat le pakhat kan ti buai aw lo ding ti ruangah hi lamah Paletwa, Matupi lam khi Kanpetlet lam ih CC ralkap pawl kha lamzin an rak onsak, an ra. Ṭha tein zin an rak onsak. Curuangah Kakuai Wanji Thana MOD lam nih, CNDF nih Mizoram ih a tangmi kan ralkap Falam ah tung kan duh, zin in ongsak uh ti ruangah kan rak ongsak vemi si. Kha vek kha khatlam khatlam lobby, a CC lobby tla siseh, a CB lobby tla siseh, thil ṭul le ṭul lo kha vek kha tuah rero thil a ṭul lo. Pakhat le pakhat hmuhsuam awk rero tla a ṭul lo. Kha kha pakhat le pakhat kan ṭih aw ruah a si lo. Kannih cu ral do ding kan ready nak a rei zo. Do tla kan do rero zo. Kawl ralhrang do in kan thok suak zo. Zarh thumnak si thlang. Cuvekin hmun hrekkhat ahcun nunnak a pek zomi tla an um, papu tla tampi an um zo. Ih lobby tuah rero kha vek kha a ṭul lo. Kanmah nih kan ong hmaisa lo. Anmah nih Paletwa, Matupi, Kanpetlet, Mindat lam ih CC ralkap pawl kha Kawl ralhrang do thei dingin zin an rak ong hmaisa, an onsak hmaisa, an onsak hmaisa vekin kannih nih tla kan ongsak vemi si. Khakha mipi nih kan fiang a ṭul.